Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Удмуртия туэ но азьланьтоз йӧл кысконэз будэтонъя улосвыл программалэсь ужзэ. Фермаос 300 миллионлэсь трос субсидий басьтыны быгатозы. Шаркан ёросысь Петуньки школае покчи литераторъёс люкаськизы. Татын «Нылпи литературалэн паймымон дуннеез» нимо кыкетӥез ёроскуспо фестиваль ортчиз. Можга ёросын пиналъёс пӧлын тол ӵошатсконъёс шӧдскымон тросгес чакламын. Валтӥсьёсыз ортчозы Пазял гуртын. Отысь выль хоккей коробка вань куронъёслы тупа. 327 миллион манет пала субсидий висъяны быгатоз туэ элькун бюджет выль фермаослы. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Александр Свинин. Йӧл поттон Удмуртиысь гурт возёсын валтӥсез удыс вал но кылёз озьы ик, шуиз вице-премьер. Тулыспал ини йӧл поттӥсь но солэсь сиён-юон лэсьтӥсь огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёсынызы скал вордон удысэз матысь аръёсы азинтонъя концепциез кылдытозы. Кылем арын 25 ферма огъя 247 миллион манет субсидия басьтӥз. Туэ уксё тросгес чакламын. Йӧлэз будэтонъя элькун программаосъя юрттэт висъям сяна, Удмуртия федерал программаосы но пыриськоз. Мы, конечно, будем стараться стимулировать наших производителей молока участвовать ещё и в федеральных мерах поддержки. Они доступны для тех, кто открывает фермы на более чем 400 скотомест. Вот таких фермеров мы будем помогать им и продвигать их заявки в Министерство сельского хозяйства России. Куара сётон участокъёсты эскеро Удмуртиын. 18-тӥ южтолэзе отчы уно адями вуоз, кунмы азьмуртэз быръёз. Соин ик та участокъёсын сӧсыръёслы но пересь муртъёслы нокыӵе могӟетъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Таӵе эскерон быдэс Россиын мынэ. Сое ортчыто «Молодая гвардия» огазеяськонысь ёзчиос. Соос учко, вань-а пандусъёс но мукет кулэ луись тӥрлык, арбериос. Берло аръёсы участокъёс кыкетӥ но куинетӥ этажысь нырысетӥ этажъёсы выжо. Отчы сюрыны капчигес луоз ни. Та дырлы 250 пала участокъёс эскеремын. Бӧрысь вань шекъёс бумага вылэ гожтыса ыстэмын луозы элькунысь быръёнъёсъя валтӥсь комиссие. Отысь ӧнерчиос азьланяз малпаськозы ни соосты палэнтон сярысь. Озьы ик вераны кулэ, секыт висись адямиос, сӧсыръёс куаразэс гуртазы но сётыны быгатозы. Со понна быръёнъёс азьын улосвыл комиссие жингыртыса яке гожтэтэн вазиськоно. Сыӵе учыре быръись доры 18-тӥ южтолэзе ӧнерчиос асьсэос вуозы. Чагыр эстӥськон кысконъя программа улонэ пыӵамен миым Удмуртиын 1500-лэсь трос коркаосы но тямыс котельнойёсы газ пыртэмын. Огъя 18 гуртъёсын ог 100 иськем гумыос кыскемын. Тужгес но пусйымоноосыз со Эгра ёросысь Эгра, Чимошур, Кабачи гурт, Гареево, Зура гуртъёс вискын чагыр эстӥськон кыскон. Гумыослэн кузьдалазы 31 иськем. 29 иськем Юкаменск ёросын, али ужъёс мыно Дэри, Якшур-Бӧдья но Каракулино ёросъёсын. Ваньмыз ывылэз 73 иськем люкаське. Татын ужъёсты вуоно арын йылпумъяны чакламын. Газэн шунтӥськонын, гурен эстӥськонын чакласькон сярысь коркась корка ветлыса тодазы вайто асьсэ коркаосын трос этажъем юртъёсын улӥсьёсты Пичи Пурга ёросысь тылпуэн нюръяськисьёс. Ёросын «Учим жить без пожаров» нимо акци ялэмын. Нош Ижкарысь спасательёс 12 номеро трамвайын памяткаос люкылӥзы. Инспекторъёс куро улон коркаосы тылпу сярысь ивортон сётӥсь приборъёс пуктылыны. Пичи арбери ӵын потэмлы, пӧсь луэмлы соку ик 75 децибелъем куара сётыны кутске. Соосты умойгес луоз кӧлон, нылпи шудон интыосы юнматыны. Тылпу сярысь ивортӥсь сӧзнэт пыр кылем арын трос улонъёсты утьыны луиз. Нош огъя учконо ке, Удмуртиын 100 пала адями ӵынэн ӝокаса яке сутскыса быриз. 10-эз соос пӧлысь нылпиос. Туэ ар кутскиз гинэ, элькунамы 50 пала тылпу гоман учыръёс луизы ни. Соин ик шуг адӟонэз алон ужъёс вань ёросъёсын но каръёсын ар ӵоже мынозы. Элькунамы туэ гуртъёсысь 30 культура юртъёс выльдэмын луозы. Со понна 36 миллион манет висъяськоз. Со сярысь ивортэ культурая но туризмъя министерстволэн пресс-службаез. Миым элькунамы 21 культура юртын тупатъян ужъёс нуиськизы. Эшшо 12-аз ужан тӥрлык басьтэмын. Улосмы кылем арын вань та ужъёслы 31 миллион 200 сюрс манет басьтӥз. Казаньысь егит удмуртъёс финн-угор калыкъёсты огазеян борды басьтӥськизы. Таӵе мылкыдзы сӥзьыл пуромиз. Соку соос финн-угор калыкъёслэн Сыктывкарын ортчем ӧтчамазы пыриськизы вал. Табере малпанъёссэс улонэ пыӵато. Нырысетӥ пумиськоназы поръёс но мордваос вуозы. 26-тӥ январе ми радъяськомы финно-угор ӝыт, кудаз котькуд но калык быгатэ возьматыны аслаз эктонъёссэ, калык сиёнъёссэ, кырӟанъёссэ, лэсьтӥськом презентация. Милемын герӟетэ пыриз али венгер консульство, Венгриысь но представительёс луо. Гожъяськон удысын тыршисьёс понна семинаръёс туэ но азьланьтӥськозы. Кылем арын дышетсконъёс пыр шаерысьтымы вань удмурт газетъёслэн редакторъёссы потӥзы. Толэзьлы быдэ люкаськылыса, удмурт кылын шонер гожъяськонлэсь кабъёссэ эскеризы. Пумиськылӥзы кылтодосчиосын, авторъёсын. Озьы ик бадӟым саклык висъямын вал семинаре пыриськисьёслэн статьяоссылы. Басьтӥськом тани ужъёссэс, со ужъёсты дэмен пуксьыса, ӝӧк сьӧры эскериськом, шонер-а та гожтэмын, яке со янгышен-а гожтэмын, кызьы умойгес луысал тае лэсьтыны. Со кылъя гинэ ӧвӧл, шуом, кыӵе ке учырез возьмато ке, яке кыӵе ке информация сётэмын, шонер-а со гожтэмын, тазьы-а гожтыны кулэ вал сое, яке мукетсен гожтыса умойгес луысал, лыдӟисез но со бордаз мед кыскоз шуыса. Шаркан ёросысь Петуньки школае покчи литераторъёс люкаськизы. Татын нылпи литературалэн паймымон дуннеез ёрос куспо кыкетӥез фестиваль ортчиз. Ужрадэ пыриськизы Шарканысь но бускель ёросъёсысь кылбурчиос но проза гожъясьёс. Пумиськонлэн валтӥсь ужпумез — егит гожъясьёсты шараян, туала литератураен тодматон но книгаен тунсыкъяськон мылкыд пыӵатон. Туэ фестиваль сӥземын вал Владимир Кутковлэн 60 арес тырмон юбилеезлы. Ӟечбуресь, дуно куноос! Здравствуйте, дорогие гости! Мы приветствуем вас на нашей Петуневской земле! Петуньки школаысь дышетскисьёс пумитало фестивале лыктэм кунооссэс. Шаркан ёросысь сяна, ужрадэ вуизы Вотка, Дэбес ёросъёсысь егит гожъясьёс, Ижкарысь нимо-дано кылбурчиос но прозаикъёс. Фестивалез Петуньки школаын радъян сярысь кичӧлтонэн потӥзы татысь дышетӥсьёс. Со понна инъет луиз Владимир Кутковлэн ёросысь гожъяськисьёсын «Шарканчиос» литературая огазеяськонэз. Тросэз татчы ветлэм пиналъёс быдэ вуыса но гожъяськон ужзэс уг палэнто. Пиналъёс сяна, литература удысын быгатонлыкъёссэс шараяло дышетӥсьёс но. Дышетӥсьёс, кудъёсыз татын дышетӥзы, дышето но, соос асьсэос но пиналъёслэсь адӟем карыса гожъяськыны кутско. Озьы кутски, шуиз Надежда Стрелкова, кудӥз кык книга поттӥз ини татын. Со ачиз ик кырӟан но гожъя озьы ик. Мынам вань малпанэ, Париже ветлэме потэ. Фестивале лыктэмъёс ог-огенызы ужъёсынызы тодматскем сяна, эскеро асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс. Лопатина Настя Шаркан школаын куатетӥ классын дышетске. Гожъяськон мылкыдзэ эшшо но лӧпкытӥз Владимир Кутков. Мне сказали, что я хорошо пишу стихи, и посоветовали Владимира Куткова. Я, конечно, очень переживала, но он сказал, что я ему понравилась, и мы с ним занимались, и теперь я добилась успеха с помощью него. Я сначала писала какие-то нелепые стихи, а теперь я побеждаю на разных конкурсах, и у меня много побед, и пополняется моё портфолио. Пиналъёсын ӵош ужъёссэс возьмато дышетӥсьёс но. Фестиваль — со праздник, со огазея но лӧпкытэ. Нош литературалы сӥзем фестиваль — со аспӧртэмлыко луэ эшшо одӥг тодметэныз. Татын котькудӥз пыриськись ачиз лыдӟе ужъёссэ. Озьы капчиен валаське авторлэн мылкыдыз. Та фестиваль кыкетӥ ползэ радъяське, нырысез ортчиз кык ар талэсь азьло. Фестивале пыриськем гожъясьёслэн ужъёссы печатласькизы «Луч» журналын. Туэ но тужгес устоосыз кылбуръёсты, веросъёсты малпало одӥгаз элькун журналын печатланы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Витетӥ тулыспалэ критик, литературовед Зоя Богомолова вордскем дырысен 95 ар тырмонлы сӥзьыса Удмурт кун университет буре ваён ӝыт радъя. Нош 15-тӥ но 16-тӥ тулыспалэ юбилей улсын Ижкарын калык куспо конференция ортчоз. Солэн ужаз пӧртэм шаеръёсын лулчеберет, искусство, дышетон удысын тыршисьёс пыриськозы. Вить ар талэсь азьло Зоя Богомоловалы 90 аръем юбилеезлы шуыса уж юлтошъёсыз книга поттӥзы. Бичет кӧня ке толэзьлы гинэ ӝегаз, ачиз адӟыса ӧз вутты. Отчы тодосчиослэн, критикъёслэн, суредасьёслэн, берыктонэн вырисьёслэн трос малпанъёссы, веранъёссы пыртэмын. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя но книга дасялозы. Уго Зоя Богомолова, солэн ужъёсыз сярысь шунытысь тодэ ваёнъёссы трос адямиослэн кылемын. Зоя Алексеевна котыре туж трос ӵеме так калык биньяське вал. Сое муш анай шуо вал кудогъёсыз. Зоя Алексеевна вал, это, критик-литературовед, но кудог, это, критикъёс тазьы шуо вал: кыӵе со критик, со ведь, это, чебер кылъёсын маялля, чебер, это, кылъёс вера. Асьмеос ужаськомы чеберлыко литературая но культура удысын. Соин но кулэ чебер, это, кылъёсын бурдъяны, шуэ вал Зоя Алексеевна. Элькунамы сое тодо кырӟан-гожъясь, кырӟась шуыса, нош алнашъёс — уж бергатӥсь. Та нуналъёсы Сергей Кириллов 60 арес юбилейзэ пусйиз. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн фондъёсаз Сергей Кириллов пыриз Алнашысь «Инатӥ» дуэтэн ӵош аслэсьтыз кырӟанъёссэ быдэстэменыз. Нош туннэ ини крезьгурчи «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэсь, Алина Антоновалэсь, Светлана Ипатовалэсь, Алнашысь «Вуюись» но «Алнаш мылкыд» коллективъёслэсь репертуарзэс кылдытэ. Кырӟан ӧрын Сергей Кириллов ог 30 ар, нош аслаз валтӥсь уж бергатон удысаз, лэсьтӥськонын, 27. Та кык чылкак пӧртэм ужъёс Сергей Кирилловлэн улоназ ог-огзэс герӟало гинэ. Уже висказ мынам мукет опять интересы. Со, наоборот, юрттӥське только что. Юрттӥське и в том плане, заказчикъёсын тодматском ке, дискъёсме кытӥ сётӥсько, то тоже адямиос мукет сямен ке синкусько. Адями асьмелэн ведь каждый, не каждый раз, а котьку вал всё равно творческий адямиосыз с уважением может относиться больше. И вот со тоже туж зол каре. Та нуналъёсы Владимир Высоцкий вордскем дырысен 80 ар тырме. Юбилеен валче 24-тӥ толшоре Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-квартираяз бар ӝыт ортчоз. Владимир Высоцкий куке вуылӥз Ижевске, туж концерт умой ортчем вылэм. Но, видимо, кыӵе ке но тунсыко ужъёс даже ортчемын. Соин ик дело мынам тодэмея кыӵе ке но вал, и соин ик мон ӧтисько краеведэз, кудӥз тодэ со делоез, и ми вераськом со пумысен милям ӝытамы. Спорт удысысь иворъёс. Удмуртиысь Владислав Лекомцев Германиын куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонлэн люкетаз кык медаль утӥз. Ӵошатсконъёс уйпыдзыя но синзыя сӧсыр спортсменъёс пӧлын мыно. Куасэн бызьылонъя шоро-куспо дистанциын Владислав Лекомцев нырысетӥ инты басьтӥз. Вожвылъяськонлэн кыкетӥ нуналаз 7,5 иськеме бызёнын бронза медаль утӥз. Та ӵошатсконын ик Удмуртиысь эшшо одӥгез спортсмен Михаил Тукмачев тямысэтӥ луиз. Нош Можга ёросын хоккеез азинтон борды басьтӥськизы. Таяз толалтэ шӧдскымон тросгес чакламын пиналъёс но егитъёс пӧлын ӵошатсконъёс. Валтӥсьёссэ ортчытонлы усто инты луиз Можга ёросысь Пазял гурт. Выль хоккей коробказы вань куронъёслы тупа. Хоккей формаен шудӥсьёс ваньзы огкадесь, но 18-тӥ номерез синйылтытэк кельтыны уг луы. Екатерина Санникова Пазял школалэн командаяз огназ нылмурт. Клюшка кутыса конькиос вылэ нылаш кемалась султӥз ни. Пиос пӧлын огназ шуыса уг кепыра. Соос ог радын, асьсэлэн кадь каро. Мукет нылъёслэсь со шуг-секытъёслэсь кышкамтэеныз висъяське. Вӧсь луонат, усьылонат раз, кышкыт. А нош тон понна? Мон ачим понна кышкаськи, умой ворттылӥсько кадь. Пазялысь пиналъёс понна выль хоккей коробка кема возьмам кузьым луиз. Талэсь азьло нискылан интызы туж вуж но шудыны ярантэм вал ни. Нош конькиос вылын нискыланы мылкыд карись пиналъёс вань бере, интыысь гурт предприятие хоккей коробка лэсьтонэз ас вылаз басьтӥз. Спонсоръёс шедьтыса, хоккейный форма кык командалы вуртытӥм, Пазял, сыӵе логотипен, ваньмыз вань, хоккей воротаръёслы но Москваысь йыромы экипировка ваньзэ вайизы. Шумпотӥськом, озьы быгатӥзы шуыса, милям ёросын, милям гинэ дыр сыӵе формамы вань, копак экипировкаез кудӥзлэн быдэсак тырмыт. Пазялъёс табере бадӟым ёрос ӵошатсконъёсты доразы ӵемысь радъяло. Егит хоккеистъёс рос-прос дасясько. Так, Никита, тон пасэн шудыны дыр. Валамон? Всё, давайте, пока. Соин ӵош йылӥз коньки вылын нискыланы мылкыд карисьёслэн лыдзы но. Туэ, кылсярысь, нырысьсэ покчи классъёслы секция радъязы. Пиналъёс кык группа люкаськизы. Ӝытъёсы пото, залить каро, весь ваньзэ лэсьто. Тани мон ӧй быгаты вал кык нунал талэсь азьло залить карыны потыны, ну, по семейным обстоятельствам ӧй быгаты. И соос контактэ мыным гожто, ми сое поттӥм, ми чертитӥськом, буяськом, вот, туж шумпотэ сыӵе, асьсэос пырисько шуса. Хоккей коробка кылдэмен гуртын улонзы но шулдыргес луиз. Пиналъёслэн куаразы татын ӵукнаысен бер ӝытозь шуккиське. Пеймыт вуэмен хоккей коробказы югдыртӥське. Интыез чакласьёс тылъёсты берпуметӥ нылпи кошкытозь кысытэк возё. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ.